Құрметті елбасы, біздің құрметті жандарымыздар, біздің еліміздің бек көп тұрақтарынан бүгін артистар жиылдылар. Міне қазір сіздің қаршыңызға шығашақ артистіміз, ол Татарстанның ат қазанған артисті Архангельск шәһәрінен Найляны құтларға деп ашқынып келді. Қазір сіз аны қаршыларсыз. Дорогие друзья, наш следующий гость приехал к нам из Архангельска. Там он возглавляет татарскую общину, занимается строительством мечети и поет по-татарски. На сцене заслуженный артист Республики Татарстан Рим Калимуллин. Рим Калимуллин!
Как раз вот это.